Mae meinwen mae beinon yn isodli hi'n llednais o'r ysgol, a'r hael yn mwmian ymhlith blodau cotwm i ffrog gan ddisgyn i gloch i chalon, a mwmial yno fel mel i gysgodi a chysannu'n ddioglyd, gariadus gocls yn ei bron, goched ac eiron. Mae'r coed a'r ffenestri'n llygaid i gyd yn gweiddi meinwen mae, a'i matryd hi at y tethau a'r gwenyn, melldyn annoeth lymyn heibio i dafarn y morwr, yr unig fenyw yngardd dau ac adda, ac ar ei chluniau a ddeil yn llaeth gan wlyth gwawr yr ardd dyfu dynion gyntaf, gesyd Sinbad y morwr ei ddwylo parchus blewog gafrog. Sdim ots dy fi os yw e'n gomon. Meddai hi wrth ei hunan tesog. Wy am i lyncu fe'n gyfan. Sdim ots os yw e'n anllythrynog. Meddai hi wrth fam y ddeiar noeth lymyn efa gyhyrog ei hunan. Cyhyd o fod e'n gywcymbr i'r car!